Witajcie. W tym odcinku, bardzo krótkim odcinku, chciałem wyznać, że zostałem zdemaskowany. Zaraz zaprezentuję, w jaki sposób. Zostałem zdemaskowany i wydało się, że jestem oszustem. Zaraz przedstawimy tego dowód podczas odwiedzin u jednego z sąsiadów. Gdzie jest ten sąsiad? U sąsiada Bolobolek. Sąsiad Bolobolek stwierdził coś takiego. Selfir to oszust, walczy wojskiem z wyższej epoki. Czyli, mówiąc krótko, jeśli zaatakuje tutaj szaserem lub tymi jegrami, którzy są z epoki przemysłowej, natomiast ja jestem epokę niżej, kolonialna, oznacza to, że jestem oszustem. Także w takiej sytuacji pozostaje mi się po prostu przyznać do tego, że jestem oszustem, przeprosić tego kolegę, który gra uczciwie, fair i w ogóle. I przy okazji chciałbym pozdrowić wszystkich oszustów, którzy robią podobnie. Natomiast osoby, które mają w kolonii, na przykład w kolonii jednostki z epoki, powiedzmy czołg z postmodernizmu, jeżeli tam się nie mylę, lub nawet jakiegoś pioniera z postępu, to uważam, że takie osoby to jest majstersztyk i to po prostu jest hiperoszustwo na skalę międzynarodową. W każdym razie wydało się, że jestem oszustem. Myślę, że pora kasować perły, konto, zwijać manatki. Moja opinia została popsuta. Szkoda, ponieważ po ostatnim filmiku, gdzie tam zaprezentowałem swoje miasto, zostawiłem dzisiaj terakotę. Minimalnie przebudowałem, może troszkę lepiej tutaj wygląda w tych miejscach to. Tutaj troszkę jeszcze wolnego miejsca mamy na coś, żeby dostawić. Tutaj też może troszeczkę, żeby coś tam pokombinować. A tutaj miejsce będziemy mieli na rzeczy, które nie wymagają podłączenia do drogi. A takie rzeczy się pojawią. No ale nie wiem, w takiej sytuacji, gdy wydało się, że jestem oszustem, myślę, że pora kończyć karierę. Ja chciałbym z tego miejsca serdecznie pogratulować panowi Bolobolek, który mnie zdemaskował. No i myślę, że jest wpół do pierwszej północ. Myślę, że ciężko będzie mi zasnąć w związku z tą sytuacją. Myślę, że po prostu to zmieni moje życie na zawsze. Już nigdy nic nie będzie takie same. Pozdrawiam i żegnam Was z wielkim smutkiem. Selfir.